me the message. Lähme teeme väikse söögi ja võtame väikse joogi ja... Reply, definitely, I'll see you there. Play my running mix. What's the traffic like around here? Text my wife, I'm gonna be 30 minutes late. Is it going to be chilly in San Francisco this weekend? Eks me, eks me näen. What about Napa Valley? Ei pea ainult türi kohta küsima küsimusi. Set my timer for 30 minutes. Äge, et vennad võtavad järjekorda ikka, et oodata ja...